Napaju naš zapadni mindset. Što je sporno u tim stihovima i što će iskvariti našu mladež, odlučili smo provjeriti. Ovo je strašno što hrvatska mladež sluša i čime se truje. To je prestrašno. Katastrofa. Ja ne volim takvu muziku. Volim našu Hrvatsku. Isuse, to je strahota. Ima kakva je peticija i za to da se ukine. Šta mislite o određenim stihovima? Dakle, hodate ulicom, razmišljate o smislu života i u autu, eto, krešti jedna vrsta muzike sa ovim stihovima koje možete, evo, pročitati. Evo, prva 4 stiha, slobodno pročitajte. Svuci se i zavedi me. Ma nisi ti djevica, budi sada moja sve i poslije dobra ribica. Evo, šta mislite? Mislim da ti stihovi ne govore ništa. Zapravo nema neke poruke u njima koja je kulturna, koja je odraz našeg društva. Volite Thompsonove pjesme? Obožavam ih. Na lice nanosiš rumenilo, na oči fino sjenilo, u crnoj haljini do bedara izgledaš kao djevojka od $1.000.000, djevojka od $1.000.000. Sada? Pa ne bi, zato kad mi je to jeftino. Bez obzira kao ona košta $1.000.000, ona je jeftina. Slušajte, na primjer, ne znam, neke naše poznate bendove, tipa, ne znam, Prljavo kazalište. A čujte, imam 5 djece i djeca. Da, Prljavo se, kak ne, pa to su dečki moje mladosti, ne? Da, Prljavo kazalište nikad ne bi ovakve jeftine stihove pisalo, to se slažem s vama sigurno. Pa ne, oni bi naglasili nečiju ljepotu, oni bi naglasili nečiji sek. Ali bedara ne, i $1.000.000 ne bi sigurno spominjali nikad u galaksiji bilo koje na svijetu. To je Bora Čorba, tak neki ima. Gasi sve, ja sam noćna ptica, gasi sve, neću vidjet lica. Gasi sve, ja sam noćna ptica. Daju, gasi sve. Eto, lake note, mislim, tko voli nek izvoli. Ovo je slobodna zemlja, osobno takvu glazbu ne slušam, ali eto, kome odgovara neka sluša. Zastupa mišljenje da svaka glazba ima i dobre pjesme, ima šund. Znači ovo je tebi šund? Ovo nema smisla. Volite neke naše evergreene balade, Massimo, Josipa Lisac? Da, Josipu Lisac jako volim, recimo. Pa ona je svakako veoma reprezentativna pjevačica svoje žanra. Dakle, svuci se i zavedi me, ma nisi ti djevica, budi sada moja sva, a poslije dobra ribica. Ja mislim da je to neki što se treba smjestiti u nekakve okvire intime, u nekakav prostor gdje je samo dvoje ljudi. A ovo sve što je ovako javno, to je ispod svake kritike. Ja vam to uvuče malo onako na onu stranu. Apsolutno, pa njihovi stihovi su isključivo stihovi. To je, ne znam, nemojte me tjerati dalje da iznosim više jer ću vjerojatno biti... Je slušate naše pjevače, koga slušate od naših pjevača? Thompsona slušam, ali ne iz nekakvih domoljubnih pobuda, nego zato što zaista mi ima u redu glazbu. Svuci se i zavedi me, ma nisi ti djevica, budi sada moja sva, a poslije dobra ribica. Ma to je ismijavanje na vjerskoj bazi, znači samo što ne, to je sramota, tako je stihove i da ima. To je isto koji Thompson kad bi pjevao, isto tako. Dakle, Thompson nikad ne bi smatrate ovakve stihove pjevao? Thompson ne bi tako šta napisao kao oni što su, oni baš ono, neće direktno, nego okolišaju, ali pljuju po Hrvatskoj. Dakle, u ovim stihovima biste pronašli nešto što vrijeđa hrvatski narod? Naravno da bi. A ovo, na primjer, Bože, u oku suza ti blista, idi, u duši ostani čista, idi, ja nisam dobar ni sebi, sreću ti donio ne bi. Čujte, ne znam. Na primjer, kad biste usporedili ove stihove koje sam vam prvo pročitao sa ribicom i to, i ovi stihovi? Ovo je ipak lijepi stih, lijepi, koji ima jednu poruku ljubavi. Bože, u oku suza ti blista, idi, u duši ostani čista, idi, ja nisam dobar ni sebi, sreću ti donio ne bi. To je dobar stih i to bi trebalo za te što slušaju te cajke malo da ih malo... Da poslušaju malo i ovakve stihe. Da, a ne ono idemo preko zemlje Srbije i lepi grome. Bože, u oku suza ti blista, idi, u duši ostani čista, idi, ja nisam dobar ni sebi, sreću ti donio ne bi. Pa to je lijepo. Znači, ovo su ipak stihovi koji imaju neko dublje promišljanje o nekim stvarima. A sada skini se i zavedi me, još jednom usnama svojim pobjedi me, do kraja slomi me bez duše lijepa.
Ma to bi ispalo, znači pobjedi me, to bi znači njihovo znači da bi trebali oni po njihovom su htjeli imati veliku SAO Krajinu, htjeli bi išli na to da se širi srpski narod više, da hrvatski narod se pogazi i da bude u Europi. Poštujem ja tuđe, ali svoje ne dam. Slušate Olivera, Dragojevića, Masima, Josipu Lisac?